Аҳәынҭқарра уасхырс иаҵоу аҭаацәарақәа роуп ҳәа ажәа иалоуп. Аҭаацәарақәа рҳәоу еиқәыршәаны реицынхараҟны акырӡа аҵанакуеит ажәлантәқәа реидгылара, реицхыраара, реизыразра, реилабжьара. Жәлацыԥхьаӡа аихаҵгылареи аихӡыӡаареи, ииашоу амҩа ақәеибаҵареи ҟалар, иаҳа имаҷхоит ауадаҩрақәа, аилагарақәа. Аижәлантәқәа ржәытә рҿатә ҭҵааны, акьыԥхь ахь рнагара, ирылиааз ахьӡырҳәагақәа рыхьӡқәа аҿар рымадара, иаҿыԥшратәы рыҟаҵара акырӡа ааӡаратә ҵак амоуп, ҭоурыхтә мырӡгоуп. Убри азоуп ажәлақәа рҭоурыхқәа ирызкны ашәҟәқәа рҭыжьра, афильмқәа раԥҵара имаҷымкәа изызхьаԥшуа. Убас ааигәа адунеи иабеит Бебиаа аижәлантәқәа ирызку ажурналист, аҵарауаҩ Екатерина Бебиаԥҳа лышәҟә ҿыц. Ашәҟә ҿыц аӡыргара хацыркын аижәлантәқәа Бебиаа изгәдууны «Бебиаа ҳаҳ» ҳәа изышьҭоу ашәҟәыҩҩы ду Платон Бебиа иҭаарала. Арахь имҩахыҵит ашәҟәы автор лнаҩсангьы ашәҟәы аҭыжьра зыбзоуроу, зхарџьало Маврик Миха-иԥа, Онери Алықьса-иԥа, Леонид Гьаргь-иԥа, Адгәыр Гьаргь-иԥа Бебиаа. Ашәҟәы раԥхьатәи ацырагьы знапаҟны издыркыз иоуп Платон Хәамԥа-иԥа Бебиа. Уҳагымзаат, агәабзиара Анцәа уиҭаат зегь раԥхьа иргыланы. Ашәҟәы аҟны шәааит, ашәҟәы рӡаагоуп, ааӡаагоуп, шәара нӡара днышәҵаат. Шәара зегьы рзыҳәан шәыхьӡырҳәаганы шәашәҟәызаат. Ашәҟәы хәыҷык иахьа аамҭам аҽакалашәа иҟоуп, егьи хәыҷык имаҷуп, имаҷхашәа иҟалеит, егьит, аха ашәҟәык икажьтәым. Ари ахҭыс иақәшәаз апоет Платон Бебиа иҩыза гәакьа, ирлас-ырлас иҭаауа акритик Руслан Қапба ашәҟәы ҿыц аҭыҵра иҳаракны идикылеит. Ари Аԥсны аҭоурых иадаҟьақәоу иаахҵәаны ишәасҳәап, абри сара шәҟәы санахәаԥш ианызба, иара атекст иагәылоу ишцәажәо анаҩсангьы, аиҿкаашьа, аиҿартәышьа, акомпозициа, зегь рыла даара дақәшәаны иҟалҵеит, ҭоурыхуп. Ашьҭахь ашәҟәы автори уи аҭыжьыҩцәеи изҭааз Бебиаа иахьа қәрала зегьы иреиҳабу Алықьса Ҳаџьараҭ-иԥа иҩнаҭа ауп. Уигьы ари ашәҟәы идикылеит ҳамҭа дук аҳасабала. Иацәашәа аныҳәа, ҳазҭаху иацәашәа аныҳәа. Абзиарақәа Анцәа ишәҭааит, ажәарҭа шәхәаԥшуа сгәазҭауеит. Бебиаа рышәҟәы аӡыргара мҩаԥысуан аижәлантәқәа ирылкаау аҵарауаҩ, академик Сергеи Михаил-иԥа Бебиа 50 шықәса инарзынаԥшуа аус ахьиуа Аҟәатәи аботаникатә институт аҟны. Ныҳәак ирзаҩызан ари амш аижәлантәқәа Бебиааи уи автори. Сара сзыҳәан акырӡа зҵазкуа мшуп иахьа, Бебиаа ҳамш ҳәа абас сҳәозар. Аиаҳәшьа лзыҳәан аиашьа даныбзиахо еиҳау акагьы ыҟаӡам. Сашьцәа иашаҵәҟьаны ҳажәлар ахьеиԥш ирылагылоу роуп. Убри аҟынтәи ари ашәҟәы анызҩуазгьы сгәы здуны, сгәы зҭаны, излаҟоу ҳажәлар идсырбандаз ҳәа гәаҳәара дула исҩит. Исҩызгьы ирыдыркылоит ибзианы. Ари ҭоурыхуп, ианҵоу ыӡӡом, уи зыԥсы ҭоу баҟоуп. Аижәлантәқәа Бебиаа рыдагьы ашәҟәы аӡыргара рхаладырхәт аҵарауаа, ашәҟәыҩҩцәа, ажурналистцәа, аижәлантәқәа зланхо ақыҭақәа рхаҭарнакцәа. Аӡыргара мҩаԥыргон иара ашәҟәы автор апрофессор Екатерина Бебиаԥҳаи Бебиаа рыҩнаҭа иааӡахьоу аҵарауаҩ Фиодор Ҭамел-иԥа Ҭарбеи. Бебиаа рышәҟәы редакторс иамоу, аԥхьажәагьы зҩыз иоуп афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор, апоет, Кәтол Бебиаа ахьынхо аҳабла ахыуаа иааӡаз, ари аижәлантәқәа хаҭала ибзиан издыруа Валентин Коӷониа. Ашәҟәы зҩыз лаамышьҭахь аԥхьара зқәашьхаз, злахьынҵахаз среиуоуп сара, имӡакәангьы ишәасҳәоит иаартны, қәыԥсычҳарак алагӡаны саԥхьеит, избанзар, иара зызку акәаӷәаниақәеи абибиақәеи анкьа-бынкьа аахыс аиашьареи аиаҳәшьареи деибарго иааиуаз роуп зегь реиҳа сара иџьасшьоз, иахьагьы иџьасшьо, иара зҩыз Катиа Бебиа лхаҵкы сҭааит сара. Убыс гәыкала, илҭахны, зегь реиҳа лзааигәоу шьала-дала ауаа дрыхцәажәон, здунеи зыԥсаххьоугьы рыԥсы ҭалҵеит. Бебиаа рабшьҭра иазку ашәҟәы аҩбатәи редакторс иамоу Гәында Аӡынԥҳа лықәгылараҿ инаҵшьны иазгәалҭеит, доусы рабшьҭра адырра, насгьы аижәлантәқәа рҭоурых ақьаад ахь анагара аҭҵаара акырӡа шаҵанакуа атәы. Бебиаа ҳабшьҭра ҳәа абри раԥхьаӡа Екатерина Гьаргь-иԥҳа ашәҟәы аныслыркыз, абри ахьӡ санаԥхьаз, зегь раԥхьаӡа иргылан схаҟны ицәырҵит, зегь еицырдыруа Баграт Шьынқәба иҩымҭа «Ахаҳә еisa» аҟынтәи цыԥҵәахак. Убра абду Бежан имоҭа Лаган хәыҷ данилабжьо ус иҳәоит: «Аҵла гәаҩара иҭыҵыз иоуп, баба, зышьҭра ззымдыруа, аҳа, уара ишудыруа сырба» ҳәа. Аԥсуаа ацәгьара иақәшәама, агәырӷьара иақәшәама, дзышьҭрада ҳәа акәын ишҵаауаз аԥсуаа есымша. Ашьҭра змам пату иқәӡамызт. Зус акырӡа иазҟазоу Наира Гәынԥҳа илыбзоуроуп ашәҟәы аполиграфиатә ҩаӡара аманы аиқәыршәара. Уи лус гәык-ԥсыкала, насгьы баҩхатәра ҳаракыла дшазнеиз ҩашьара ақәым ашәҟәы аиҿкаашьала. Иумбарц залшом афотосахьақәа гәцаракны, рхаҭабзиара еиӷьхартә акыр аџьабаа лхы ишалырбаз. Ашәҟәы аҵакы иақәшәаша ажәытәтәи орнаментқәа лхы ишалырхәаз. Бебиаа рдырга, ргерб, аԥхьаҩ илаԥш иҵашәалартә еиԥш ишӡыргоу. Шәыжәла шәагымзааит, шәыжәла ԥшӡоуп, идууп, иныҟасҵоз уамашәа ибаны сахәаԥшуан, аинтересгьы бзианы искын. Иахьа ашәҟәы иӡыраҳго хҭак рызкуп аибашьраҿ иҭахаз Бебиаа. Ара аҳәара ҟаҳҵоит, абарҭ аҷкәынцәа аԥхьа инаргылан. Ҳаибашьраҿы иҭахаз аҷкәынцәа зегьы Владислав Арӡынба днарыларгыланы, рыхьӡала минуҭктәи аҿымҭра азыҳәан. Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡеи Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьреи раан иҭахаз Бебиаа рҵеицәа рҭынхацәа рнапаҿы идыркын ашәҟәы ҿыц. Уи ҭабуп ҳәа ахҳәааны ирыдыркылон рҵеицәа рыхьӡ наӡаӡазтәуа ари аҭыжьымҭа. Иҟалозар, са аԥааимбар сиҳәоит, убарҭ реиԥш ииасыз рыцынхәрас аҿар гыло, арызҳәуа, Аԥсны азҳара аиуратәы анцәа иҟаиҵарыз анцәа сиҳәоит. Ашәҟәы аӡыргараҿы ажәа зҭаз апрофессор, арҵаҩ ду Алықьса Махаз-иԥа Касланӡиа дрыхцәажәеит ашәҟәы аҟны инарҭбаан зыӡбахә ҳәоу Бебиа ирылкаау ауаа. Академик Сергеи Бебиа, апоет ду Платон Бебиа, зыхьӡ камшәо ахореограф Едуард Бебиа, уи иԥа, иахьа ансамбль Шьараҭын ианапхгаҩу Руслан Бебиа, зусурала иалкааз, иахьа здунеи зыԥсаххьоу Родиони Гьаргьи Ҳаџьараҭ иԥацәа Бебиа уҳәа убас иҵегьы. Аҵарауаҩ ааӡаҩ иажәа рзырхан Бебиа инеиҵагылаз аҿар. Аибашьрагьы аџьабаа дуӡӡа ижәбеит. Аибашьра иналҵгьы, аӷьычра амҩа шәанымлакәа, ауаҩшьра амҩа шәанымлакәа, анхара амҩа шәанылеит, шәабдуцәа ишрыхәҭаз, шәабдуцәа рхы шныҟәгоз, убас рхы шәхы ныҟәыжәгеит. Аҵарауаҩ иқәгылараҿ инаҵшьны дазааҭгылеит абас еиԥш иҟоу ашәҟәқәа рҵакы аҿар реиҵааӡараҿы. Сара исҭахуп абри ашәҟәы аԥхьара акәымкәа, абри, нас абри еиԥшу ашәҟәқәа телехәаԥшрала идәықәҵалазар, аҿар ирбар ааӡара шахәҭоу. Бебиа ирызку ашәҟәы аӡыргара далахәхартә игәабзиара ахьышьақәгылам, еицырдыруа аԥсуа поет Платон Бебиа еизаз зегьы ргәы иалан. Аха уи иажәа имдан, иҿахәы лҳәарц лҽазылкит иԥҳа, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет англыз бызшәа арҵаҩы Кама Бебиаԥҳа. Иҭабуп даараӡа. Ашәҟәы азыҳәан акәӡам. Ашәҟәқәа ҳара хәыҷык ҳрышьцылахьеит, хәыҷык ҳгәыгьы ҳдырххьеит. Бара бзыҳәан, бара буаҩра азыҳәан, бара быламыс азыҳәан, бара баԥсуара азыҳәан. Академик Сергеи Бебиа иқәгылараҿы иазгәеиҭеит, жәытә аахыс имҩасуаз аибашьрақәа зегьы рҟны ишрылахәыз, рфырхаҵарақәа акыр иштәыуз Бебиаа аижәлантәқәа, урҭ рыхьӡқәа абиԥарақәа рымадара шхымԥадатәиу. Аибашьра ду аныҟаз 1912-17 шықәса раан Аԥсны аҟынтә ицаз абри Чёрная сотня ҳәа иҟаз Бебиа Сликәа далан. Ашьҭахьтәи аибашьраан Бебиаа рацәаны иалан. Ихнымҳәызгьы ҟалеит. Академик иқәгылара аӷьырак азырхан аижәлантәқәа ирыҵагылоу аҿар рабацәа рыхьӡ-рыԥша ацҵара, аихаҳара дара ишыруалԥшьоу атәы. Игәацбаҳәан далацәажәон Бебиаа аҿар игәы шрыладуу. Аҟәатәи аботаникатә институт адиректор, аҵарауаҩ Едуард Гәбаз иқәгылараҿ инаҵшьны иазгәеиҭеит, аижәлантәқәа рыҩнуҵҟа иалкаау ахьӡқәа шаҟа ирацәоу аҟара ажәла ахьӡ-аԥша шышьҭыҵуа. Урҭ аҿар рҿыԥшратәы ишыҟаҵалатәу, ишӡыргалатәу. Ишәыбаргәузеи, абас зыхьӡ адунеи иахаҵәахьоу, Аԥсны акәым, егьи апостсоветска ҳәа изышьҭоу акәым, нхыҵ аҳәаа ҳәынҭқарра дуқәагьы рҿынӡа рыхьӡ неихьеит. Абас ажәла нагақәа Аԥсны ирацәаны ианыҟала, абас иӡырганы Катиа илеиԥш ианыҟала, ари ааӡага дууп. Ҭоурыхла излашьақәырӷәӷәо ала, Кәтол инхо Бебиаа аижәлантәқәа изхылҵшьҭроу Қәаҭа Қьырса-иԥа Бебиа, 1810 шықәса инаркны Аҟәатәи ауезд ҳәа изышьҭаз напхгара аиҭон. Уи зырҵабыргуа Қәаҭа иныҟәигоз амҳәыр Онери Алықьса-иԥа Бебиа иабшьҭра рҟнытә инапаҟны ианнеи, Абри сыман Москва сцеит. Абри иану еилыскаарц, насгьы ианбаҭрыжьи абри, Қәаҭа сабду иаб изиоуи абри, ишԥаиоуи, иамаз абри ҵакыс ҳәа иҭысҵааит. Қәаҭа Бебиа иныҟәигоз амҳәыр иазку аҭоурых анҵоуп зӡыргара мҩаԥысуаз ашәҟәы. Бебиаа еиқәшаҳаҭны ирыӡбеит ари аҭоурыхтә мҳәыр уажәшьҭа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи иарҭарц. Уи инапаҟны иҭан амузеи анапхгаҩы Аркади Џьапуа. Ас еиԥш уажәы снапаҿы аҵаҟа иҟоуп, аха ахаҭа ишахәҭоу еиԥш аԥхьаҟа уи адокументқәа шьҭаҵаны, уи еиуеиԥшым аиқәшаҳаҭрақәа ҟаҵаны ишҳадаҳкыло еиԥш, уи иҟоуп амузеи аҿы аспециалистцәа, уи аамҭа иатәу, аамҭа ҭызҵаауа аспециалистцәа, нас ишахәҭоу адокументқәа ҟаҵаны, шәнызқьла ҳмузеи аҿы иҵәахны иҳамоу акы ҳәа иацлеит. Аԥсны аибашьраҿы зыԥшәма дҭахаз, аха акы лҽаҵамырхакәа Бебиаа ҩыџьа аԥацәа бзиаӡақәа ааӡаны, аҵара дырҵаны ирылазыргылаз арҵаҩ нага Асмаҭ Лагәлаа лыхьӡ алкаан иҳәоуп ари ашәҟәаҿы. Ларгьы лхатәы жәеинраала даԥхьо дықәгылеит аӡыргараҿы. Аԥсны жәлар рартист Роза Чамагәуаԥҳа иеизаз ргәы рҿыхо иналыгӡеит ҳажәлар рыбзиабара иаԥсахахьоу лашәақәа акымкәа, лажәагьы акыр игәышьҭыхган. Ҳажәлар рҿахәы зҳәо, ҳҭоурых зҳәо, уи аанхоит, ашәҟәаҟны ианануҵа иаанхоит, ари ҭоурыхуп, ари рҵагоуп. Бебиаа рышәҟәаҟны иалкаан рыхьӡ ҳәоуп аиҳәшьцәа, зашьцәа рзы згәы акырӡа ибылуа, зхы иагырхан зашьцәа ирыдызҵо, рашьак ишьапы нкыдҟьар иалыхәхәа зегь раԥхьа рашьа дахьыҟоу инеиуа. Урҭ рҟынтә аиҳабыратә абиԥара иреиуоу, иахьырҭацацәоу аҵеицәа бзиаӡақәа еиҵазааӡаз, доусы рнапы злаку аус аҟны иаԥхьагылақәоу ражәа иазыӡырҩын араҟа. Пицунда инхо Анатоли Аибеи Жьоржь Бебиеи рҭаацәарақәа Аԥсны аибашьра аамҭа уадаҩ ишеизааигәанатәыз, еиҭынхацәа уааны ишыҟалаз атәы ҳәоит иӡырыргоз ашәҟәы. Уи ҳаҭыр дула издызкылаз Анатоли Аиба аижәлантәқәа дрықәныҳәон гәык-ԥсыкала. Шәыжәла хабалак иалахәны, шәыбзиара збзиароу азҳара иуа, аԥсҭазаара бзиақәа иҟоу зегьы шәрылахәны, шәманшәаланы Анцәа шәҟаиҵааит. Ашәҟәы автор, апублицист Екатерина Бебиаԥҳа лықәгыларақәа руак аҟны инаҵшьны иазгәалҭеит ауаҩытәыҩса иҭаацәа ирҭо агәыбылра иԥсҭазаара зегьы агәылган ишниго, ахаангьы ишицу атәы. Ҳанацәа, раншьцәа Леуеи Чапеи Амҷаа ҳәа иаҟан. Аибашьра дуӡӡаҟны иӡит, хабарда ибжьаӡит. Сара санду Леуеи Чапеи Мсаат лҳәон. Ирҭырхшаз Раиа Мушьни иԥҳәыс, уи ус лҳәон, Леуеи Чапеи Мсаат ҳәа. Сан Леуа Чапа имсааит лҳәон. Ҳаргьы џьара акы анаҳныҟәо, Леуа Чапа имсааит ҳәа. Убри аҟынӡа хәра бааԥсын абри аибашьра аан, абас хабарда ибжьан. Ҳара ҳахьынеибарку убри Грышьа Бебиа ҳәа исҳәаз анаҩсан, Леуеи Чапеи рхьаа ҳацын есымша. Бебиааи Гәажәааи шықәсы рацәала реиашьареи реихаҵгылареи атәы аҳәоит ашәҟәы ҿыц «Бебиаа ҳабшьҭра». Хәаԥ иҳаланхо шәрацәоуп. Ибзианы шәыздыруеит сыхәҷы аахижьҭеи, аха шәара шәҭоурых Аԥсны аҭоурых аҿы шәышьҭа ҿҿа ианызҵахьоу шәоуп. Шәабацәеи шәабдуцәеи иныҟәыргоз иахьа ҳаҭыр ақәҵаны еихаз ҳәа шәоуп. Уи абри ашәҟәылагьы иубоит. Сшәыҵашьыцуеит, абри аҩыза аиҳәшьа дахьшәымоу, аразҟы змоу жәлоуп ҳәа убас сшәыхәаԥшуеит. Избан акәзар, ари уаҵәы изҳау ҳҿар рзыҳәан иумоуп. Ус сара сгәы иаанагоит, ус зегьы ргәы иаанагоит. Иқәгылоз аӡәырҩы ирҳәон абшьҭра аҭоурых иазку ашәҟәы аҩра, аҭыжьра ҵакыс иамоу атәы. Џьара ҷкәынак дымҩахҟьарц иҭахызаргьы, аԥхьаҟа иуа ԥшӡала абри аҭоурых санаԥхьалак еиԥш аҭоурых иалҵыз сара аҩы азин аӡәгьы сиҭаӡом, амҩахҟьар ҳәа иҽникыларгьы ауеит. Ашәҟәы аҭыҵраҿ ацхыраара ҟазҵаз Маврик Миха-иԥа, Онери Алықьса-иԥа, Леонид Гьаргь-иԥа, Адгәыр Гьаргь-иԥа Бебиаа рцәажәарала ахыркәшарахь инеиуан аӡыргара. Автор дыҟамкәа ари зыҟаломызт, аха гәаныла ҳлывагыланы абас ҳа ҳтәала ҳрылыцхрааны џьара акы ахьалҵыз абри аҩыза аус даара ҳаигәырӷьоит, аԥхьаҟагьы аҿар ирыхәаратәы иҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит, ҿырԥшыгазгьы иҟалоит, изҩышагьы, изҭаххаратәгьы иҟалашагь ҟалап ҳәа сгәы иаанагоит. Абри ашәҟәы абра стәаны иаартны искын. Сани саби рыцҳа, заа иаҳацәцеит, убырҭ рыԥсы ҭоушәа, абра иахьа иҟоушәа, убри аара сылаӷырӡгьы ааны сахәаԥшуан. Рыԥсы иабаат убрахь, убырҭ ирҭахызгьы ҟалеит ҳәа сгәы иаанагоит. Абра асхема ҵасла иануп досу дызхылҵыз ауаҩ, аҭынха, ажәлақәагьы абри аҿар аԥхьаҟа ирыхәап ҳәа сгәы иаанагоит. Бебиаа рышәҟәы аӡыргара хыркәшан, аижәлантәқәа еидгылан рфотосахьақәа реицҭыхра ашьҭахь акәашара ҟазарахь ирымоу рбаҩхатәра аҷыдара аарԥшрала.